Berikut komang kita kalau ada doi, kenapa sih pinjam pa dia? Enak sekali Acel kalau apa-apa orang babagantung terus pa kita. Sienus tuh. Dia kira kita ini dia, depe bank. Giliran ta mo minta tolong pa dia, apa-apa rupa stenga mati reken dia ta mo cari. Awas jo brani ta baku dapa ulang deng ngana. Tanya akan mo se pinjang. Eh, no. Eh, Cel. Masalah 10.000, Kak. Yah, cuma bawa dompet. No, pinjam 10.000 dulu, gua. Eh, nda ada bawa doi lebe kita ini, cuma ini kasiang di tangan. Pas-pas. Ada mo bli apa, so? Itu dang 50.000 di tangan. Ya, kurang di 50 ni dia kasiang. Ta rencana kok mo bli pulsa ini doi. Bang, berapa pulsa 50 di sini? Pulsa 50-nya 52.000, Kak. Nah, itu 52.000 tuh. Nah, isi jo pulsa 25, kong 10.000 ta pinjam. Napa jrang bisa mo jrang ini dia, eh?